Der malä kɛ nhiam wek kä yɛn nɛy diaal tin bi nɛmɛ guic. Ce̱tkɛ min ci kɔn ŋa̱c pan ni nɔ, ji̱ Burbiey ca kɛ bok kä mac. Puc nɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱dɛ. Ku kɔn kui̱n ji̱ buɔ̱ni kɛ ɣöö kɛn kɔn kɛn a liŋ kɛ kui̱c mɔ banɛ liɛŋ tɔt banɛ min guic thi̱n kiɛ banɛ jɛ guic. Kɛn i̱ diaal cikɛ jiɛn rɛy rɛ̈ɛ̈k ci na ben wi̱i̱ pom kä COVID-19 bi tɔ̱ kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɔn dee liŋ dee ti pɛn, wäni nath kun a rɛ tɔ̱ɔ̱n rɔɔdiɛn. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱p in jɔɔc ɛ cuc kɛn kɛ jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ can liɛŋ rɔɔdiɛn nyɔk kɛn kɛ guic. Kɛn dee, kɛn dee, kɛn dee, kɛn dee Umar Dhɔŋ. Nɛmɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk pan kä Burbiey bia ti kɛ mal.